tapno na isalakan tayo. Kun makita tayo iti justice iti tao, kun jay hustisya ni Apo Diyos. Naranggas jay hustisya ti taong kun ni Apo Diyos parabor. Naranggas jay inpataw daking kuana, ngem da tayo iti naparaburan. Nya? So agyaman tayo kakabsat. He was arrested and brought to the courtyard of Caiaphas, the high priest. Those who had arrested Jesus led him away to the house of Caiaphas, the high priest, where the scribes and elders had gathered. Set up na plano. Bayas na bayas nga pan nakaidarom. But Peter followed him at a distance, right up to the courtyard of the high priest. May isang pa-highlight na dahito gamin kat di pa ng libak ni Pedro king kuana eh. Ngam iti basbasak dati kabuuan na dati at adalin tayo kakabsat kas lang ang linabsan na payde hanganay hanangay hinhighlight di panang libak ni Pedro king kuan. It's all about the trial. Its legalities, the biases na. Kundi context na dito nga trial. Anyway, we proceed. The second phase of his Jewish religious trial is the charges and testimonies. Bilin ti Apo, do not bear false witness against your neighbor. Anya ti inaramida kin ni Jesus. Nagalada kadagiti palso nga testigo. Ayat dalang nga matay isuna. Kitan nyo ti resulta na iti bearing false witness against your neighbor, death. Ni Jesus Christ, literal death. Kada tayo, nung nagulbud tayo, panggap iti may nga tao, anya nga piman ti madadaal king kuana, matay jay kinatao na agbalin niya pimpiman kakaasi pag-iistoryan da iso nga. Nuwen ken mabalin, iwasan na ang magmarites, so that we will not charge other people with false testimonies, because you know the result for Christ, it is death. Ken kada tayo baka nakarupay. Nung pinagchichismisan tayo may isang kabsat to, no kwan, di manong king kwan, hamot nga agpay-pay so, lang nun makigimgimong, kasta magayam tibiyag dagiti Kristiyano. Yang iti resulta na, spiritual death. Nya, hello? Iwasang maging keyboard warrior at marites. Naglaka ti agaramid iti testimonya nga kinaulbod. Naglaka pa'y nga iwaras using this. But you know the result? Kini Jesus Christ, crucifixion. The Sanhedrin sought false testimony against Jesus to justify putting him to death. The chief priests and the whole Sanhedrin were seeking testimony. Aga-asem nga idayta, madaman iti darum. Agbirbirok na pa lang iti testimonya kan testigo. Bayas na bayas.
Awan pan nakaisaganan. Just to put him to death. Just to cut short the proceedings. For many bore false witness against him, but their testimony was inconsistent. They cannot find any. Siyempre, ni Jesus Christ, awan pulos basol na. Awan ti mapatunayan da. Isang ano awan basol na di, may isang tauhan tayo niya. Do not say anything against that person. We might cause his death also. Hanman nga literal ng adda dagiti madadael kengkwana. Di kinatao na piman, di integridad na. Inya. Bilin pa ti apo ti kakontrata yun, kasjay. Ti protection ti apo, daking kwana, ti darum ti apo, dakada tayo. So, the arrest and the initial hearing, the charges and testimonies, harassment, ngam na-reject, ije korte, or ije police station, na-reject. Harassment. And the third one, Jesus' confession. So, hindi awan ti mabirukan da inya. Dati si mambut nga duwa. Kunana da ito yung nga tao, mabalin na nga ribaan ti templo kung i-rebuild na. Iti sumagmamanulang nga kanito, wino tiyempo, wino aldaw. So, talagang ibirukan da nga ron. Are you the Son of God? Kunadaking kuhana. Alangan nga gulbod ni Jesus Christ. Adayan yung magbaga ka kasta. Tapno lang maliklikan na di jay dusa. Ekit ko na. Kas kinunam wen siya. Ngam ti pagaryak. Hanga dito'y daga. Makita yun to. Di anak ti tao nakatugaw. Di makanawan ni ama. Umay to floating. Dadya cloud nine. Sunto ti pakakitaan nyo. Jesus affirms, tatalaga pilitin da. Nagbasol. Kat kadagiti Hudyo, kaslahay nga nasakit jarik nada. Daytoy iso ti arimi. Hamat nga iso dyan na i-prophesy. Na dapat magapo iti royalty. Di lineage ni King David kat dirdiritso. Di daam mo. Nya? Kaiso da pa'y nga agad adal. Kadagitin na isurat. Scholars, lawyers dagito da isuda iti judges iti da ito nga trial. Dagiti scribes ken dagiti parisyo isuda mo lang iti judge iti da ito nga panakaidirum ni Kristo. Ket amin da kontra da kingkwana. All against one agasong nga data. Most often nagbuybuya tayo kadagiti paka-istoryaan na da ito nga part. I-highlight na gamin ket diyan na kasla kakaasi isuna adati mang sipatlatan mang tuprajerupa na mang baot kingkwana mang katkatawa kingkwana mang lalais kingkwana. But the legal proceedings iti da ito nga trial kitaan tayo mo't kuma. The other side, the legal side. All against one. The world against Christ. That one
Isupay met nga rod iti mangisalakan, iti all. Ngem agasem ngay, kasjay ba nga talaga iti nature ti tao, kagura na jay may nga kinapudno. Just by saying, yes, I am the King. I am the Son of God. I am the Messiah. The world hated it. And Jesus Christ, here He comes, offering His life to save it. Alangan nga ag-confess, isuna iti sabali. Inbaga na iti kinapudno. Now, the fourth phase of the Jewish religious trial, the verdict and abuse. The Sanhedrin condemned Jesus Christ for blasphemy. Ulbod ka! Tas anong nga ibaga nga sika iti arimi? Hangkam nga ba nang? Awam mo sanikwam. Awam mo pakakitaan. Aniyan? Anya pa at birukon tayo tap na mamati tayo nga ni Jesus Christ is our Lord and Savior. Kadaangis tayo, inted na. Diyasalon at tayo, inted na. Anya pa, birukon tayo tap no patsin tayo. Oh Lord, jak pati, jak kita. Kasjay. We are like the Sanhedrin, the scribes, and the Pharisees. Dito tayo makita nga iti tao kagura na iti kinapudno. Guraan na lang aruden kayat napay nga papatayen. Data investigasyon dita about flood control. Kagura da nga rumwar iti kinapudno. Baka agur-uray tayo no anya resulta na baka hanggang investigation lang. Just like the previous big cases before. Ayan na kay ni Napoles tata. Nakakulong met, nakakulong ijay, mansyon na. But we still pray nga rumwar kuma iti kinapudno. Kristiyano tayo. Ayaten tayo dijay pudno. Ket ti pudno hantay mo ilunlunod dagiti akusado. Ikararagan tayo ida. Maisalakan da. Nya? The Sanhedrin condemned Jesus for blasphemy as recorded in Matthew chapter 26 verses 65 and 66. Then the high priest tore his clothes aghast and like, Superman kunana. He has blasphemed. Nagulbud isuna. Among bati parusa ti blasphemy? Death. Why do we need more witnesses? Umanayan diay panang amin ng imbaga ng isuna ti ari. Dagiti amin nga ari. Di panang imbaga ng isuna ti Mesyas. Umanayan diay nga pakailan saan na. Gasem nga dita. He was not given a chance to defend himself. He was given only questions to answer. Pudno ba nga imbagam nga sikat ti Mesyas? When pudno. Can you explain unto us so that we will be enlightened? Kuma.
Tapno maibaga na mo't jay explanation na jay kinapud nung nagasgasat tayo kadagiti Pharisees and scribes ijay nga tiyempo. Taad-adalin tayon di jay handa nga naadal. Jay kinapud no about kini Jesus Christ. Nya, anaya nga nagasgasat tayo ma'am, dagi dyan naglalay ng scholars ti mosaic lo kas kada ko. We are learning about Christ, but for them, nagpatinggada ijay, ngad adal. Di da kayat nga ada makaadal kini Hesus Kristo. Iso nga nagasgasat dagiti pobre, dagiti pilay ken masakit nga kinasabaan ni Kristo. Adda na imula kinyada nga kinapudno. So nga nagasat tayo matatakakabsat niya. Inabuso naman, but the result is our salvation. Amen? At idog da ito nga parte. Kat ni orasan, it's 9:38. Iputod tayo na at isumaruno, the Roman civil trial. Kat ituloy tayo kakabsat no next Sunday. After these two parts of his trial, adalan tayo mamit iti legalidad Japan nakaidarom ni Jesus Christ. Hanta yung i-focus una yung Japan nakabugbog, nakaskadapan, nakatuptupra na pan, nakalalais na. Tabaka ti maimula di panunot tayo ko, intay ibalas man. Mapantay di legalities ken biases. So that we will learn how to judge also our families, our friends, and our neighbors. Tabakamot di abuso nga inaramid da kini Kristo. Aramidin tayong matlaan nga, han tayong mapupuutan. Mabaling niya kung kunaan tayo, hang kung mga parparigatan di dyan nga karubak. Una. But the other way around. Adda bias na, dagiti da dumar, aramidin kit ni kakaasipiman isuna. Iso nga, importante nga, part by part of this spiritual crisis of Jesus Christ, adalin tayo, i-research tayo niya. So, before the cross, here comes the cup. The suffering, the trial, the betrayal of Jesus Christ. I-reserve you dagiti questions you next Sunday. And we will call it a day. Putod tayo dito. God bless us all, kakabsat. Thank you for being with me. I hope makadadal tayo. And God bless you.